Адипломтә усумҭақәа здызкылоз аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа идырбан ашәҵатәқәа рколлекциа, асахьақәа, апортретқәа. Аԥсуа ҭыԥҳа лыԥшӡара амаӡ ахьӡуп абакалавр аушьҭымҭацәа ҩыџьа аҭыԥҳацәа иаздырхиаз ашәҵатәы коллекциа. Иарбан маҭәазаалак изшәыҵоу уаҩы ихаҿсахьа аанарԥшуеит, игәалаҟазара иақәшәоит. Ари аколлекциа аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман ажәытә аамҭа инаркны иахьанӡа аԥсуа ҳәсақәа рышәҵатәқәа адунеи зегьтәи амода инақәыршәаны, рыҽшырыԥсахуа дырбара. Аколлекциа аиҿкааҩцәа руаӡәк Сирада Адлеиԥҳа лажәақәа рыла, аԥсуа ԥҳәызба лышәҵатәы ианубаалазароуп иҵәаху маӡак. Уажәтәи аамҭазы ҳара амолодежь, аӡӷабцәа, аҿар, аҭыԥҳацәа хәыҷык-маҷык ииашамкәа ҳҽеилаҳҳәозаргьы ҟалап, убри аҟнытә абри атема шьҭаҳхит, аԥсуа ӡӷаб ԥсуала иааӡо, аламыс апату змоу, ишлықәнаго еиԥш, лҽеилалҳәалартә еиԥш. Убри азы абри ҳара ҳтема ҳгеит аԥсуа романқәа, аԥсуа поемақәа рҿынтә иааго аԥсуа ҭыԥҳацәа рхаҿсахьақәа. Саҭанеи Гәашьа, Баалоуԥҳа Мадина, Шьаризан, Елана уҳәа убас егьырҭгьы. Убырҭ рыҽшеиларҳәоз, рыԥшӡара. Софа Гәмааԥҳа напхгара ззылоу аҿар ртеатр аҿы иқәыргылоу аспектакль «Человек-джентльмен» аҟны ихәмаруа актиорцәа рышәҵатәқәа здырхиеит иара убас аҟазара аҟәша акафедра астудентцәа. Урҭ рколлекциа адипломтә усумҭан идырбан акомиссиа алахәылацәа. Даҽа хырхарҭакгьы рыдгалан аԥышәара иалахәыз. Уи рок-н-ролл ахырхарҭа акәын. Ашәҵатәы аззырхиаз Кристина Быҭәԥҳа илҳәоит ари ахырхарҭа шамахамзар аӡәгьы ишалимхуа. Лусумҭақәа рыла ишылҭахыз ауааԥсыра ргьама шеиԥшым аарԥшра. Ахәаԥшцәа ирнубаалон урҭ ашәҵатәқәа ргәалаҟазаара шышьҭырхыз. Абас еиҿырԥшрак аҳасабала имҩаԥысит еиуеиԥшым аколлекциақәа дырбара. Аҟазаратә ҟәша акафедра аиҳабы адоцент Нугзар Лагәыуа иажәақәа рыла, ари аҟәша астудентцәа рнапы иҵаргахьоу аусумҭақәа маҷым, раԥхьаҟагьы рыгәҭакқәа рацәоуп. Сынтәи ашықәс нӡа арҵаҩратә факультет иадҳәалан иҟан акафедра, асахьаҭыхыҩцәа ркафедра. Убри иаартын 97 шықәса рзын акафедра ихаҭәааны, убри инаркны абра аусурақәа цоит ибзианы. Иахьа адиплом рыхьчоит араҟа аҟазара иадҳәалоу, нас, изобразительное искусство ҳәа урысшәала ирҳәоит, аҟазара иадҳәалоу аҿыханҵа аганахьалагьы, нас ирыхьчоит адизаинерцәа. Урҭ нас ацәамаҭәа иадҳәаланы, костиум ҳәа, дизаин костиума ҳәа изышьҭоу, даара интересу аусумҭақәа шәҳарбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Акомиссиа алахәылацәа ирҳәон астудентцәа рҵаратә шықәсқәа ирылагӡаны идырҳаз рдыррақәа зегьы раарԥшра шрылшаз атәы. Аиаша азыҳәаны, даара астудентцәа аџьабаа рыдырбалеит, рнапхгаҩцәеи дареи аус ирацәаны еицыруит. Иахьа нас ҳахьахәаԥшуа иаҳбо аусумҭақәа ауаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп, избан акәзар, ҳара иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҭагылазаашьақәагьы цәгьаӡамкәан иҳамоуп астудентцәа аҵара дырҵара азыҳәан, даргьы ицәгьаӡамкәан рхы аадырԥшуеит. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иҵегь еиӷьу алҵшәақәа ҳдырбап ҳәа, рҿиара аус аҿы, рыԥсҭазаараҿы иҵегь еиӷьу, нас аконкурс дуқәа рыҽрыладырхәуагьы убыс еиԥш агәыӷрақәа ҳамоуп. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рылҵшәақәа рыла аҟазаратә ҟәша иалгаз 10-ҩык астудентцәа рахьтә 10-ҩык хәба-хәба ҳәа аԥышәарақәа рҭиит, иаанхаз ирыуеит ԥшьбақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.